Emang kayu gelondongan kayu cendane, pagar kawat tiang besi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewat kampung mari kudu permisi. Berarti lewat kampung mari kudu pakai permisi. Emang kampung lo? Perasaan tadi kudu izin dulu sama satpam depan. Ya bener aja, Bang. Bang, umpama ibu seorang keramat, abang kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ayo rombongan datang dengan segala hormat, mau abang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang mau diterima dengan senang hati. Iya, Bang. Emang ke kampung keramat jualan kurme, tapi mateng gue lari. Salam hormat gue terima. Terus lo sama rombongan ngapain datang kemari? Mau demo. Oh, dia mau gedung DPR, ngapain lo kemari? Eh, Bang. Berarti ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran perawan yang ada di dalam, kagak mungkin nih Bang Nabil rombongan dari antar sampai kemari. Jadi lantaran perawan abang kemari. Iya, Bang, emang lantaran nenek-nenek. Bang, burung nuri terbang ke awan, terbang tinggi susah ditangkap. Lu kesini lantaran anak perawan, emang di kampung lu kagak ditangkap? Sembarangan lu kalau ngomong, emang di kampung lu nggak ditangkap, Bang? Adanya di mari lah. Ya sabar. Bang, burung nuri jangan ditangkap, ntar kalau ditangkap dia mati. Di kampungan Bang Nabil bukan gak ada yang cakep, tapi lantaran Neng Selvia udah nyangkut di hati. Neng siapa? Neng siapa? Siapa? Nggak bener, wah. Neng Selvia. Neng Selvia. Iya. Eh, Bang, di sini yang namanya itu banyak, Bang. No, tukang dandan namanya Same. Ya, tukang masak namanya Same. Warteg di depan namanya Same. Lu tanya dulu nama lengkapnya sama nama gabanya. Takutnya lu salah tempat ya, soalnya di depan banyak orang riaan. Tuh, Jangan nanya. gue salah gang ini. Coba sebutin nama. Pulang sono. Coba sebutin nama panjang, Emak Baba, Njit, Uyut. Nah, emang lu mau tawasulan? Denger aja lu. Ini pegang apa? Segala kawan. Lu dibayar sama dia, jadi galak-galak. Nama calonnya Selvia Tasya Yanursin. Inti. Selvia Tasya Yanursin. Ah, Sukarja. ya, kurang Abdul, Bang. Ya, yang geget, ya. Maju, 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 maju. Iya. Ya, biar juga, Bang, nama lengkapnya sama nama babanya, Bang. Nama calon saya Selvia Tasya Yanursin binti Sukarja. Wih. Apa betul, Ibu? Bapak? Oh iya, Bang, betul, Bang, di mari, Bang. Berarti benar-benar. Iya, Bang. Gua kagak salah gang ini. Betul, Bang. Berarti gua serombongan udah boleh masuk. Abang sembarangan aja mau masuk-masuk aja, Bang. Eh, Bang, satu sate ditusuk lalu dipanggang, isi daging nggak ada seratnya. Urusan masuk urusan gampang, abang penuhi dong persyaratannya. Buset, berarti masuk nih kampung sama dapetin perawan tuh kudu pakai syarat. Nah, iya, Bang, abang ngurus BPJS aja ada syaratnya. Buset deh. Bang Metro ini keneknya usir panas-panas tetep gua jalanin. Lu minta syarat apa tolong sebutin, minta Monas gua bawain. Ya sanggup lu manggulnya. Sanggup gua ambil Monas? Enggak sih. Lu minimal yang ini dulu lah. Sanggup, Bang, itu coba. Iya, abang udah bang keris, Bang. Oh. Keris udah keren banget kayak gatel koco. Iya. Iya, masa orang manggul Monas orang kuat. Kuat katanya tadi. Ya kali malam pertama begini gini kan. Kuat eh. Apa yang dirasa? Eh, Bang, anak botok tinggal di Priok, kerja yang ngikutin tali sepatu. Kalau lu ngotot masuk, lu robek gua punya palang pintu. Saya suruh ngobrolin dia punya palang pintu. Iya, Bang. Bang, anak monyet nyari kutu, nyari kutunya di atas batu. Lu ngomong apaan? Monyet tunjuknya ke gua. Iya. Lagi kan. Bener aja lu. Lu kalau nabok jangan pagi-pagi gitu kan sakit. Kalau nabok mah pelan-pelan. Gimana? Nih nabok begini nih. Tuh. Tak. Gue ini songong banget, kita kan lebih tua ya. Gue potong gocap lu. Nih, Bang, Bang, jangan. anak monyet nyari kutunya di atas batu. Jangan kata ngerobohin lu punya palang pintu. Bom, gue injek jadi tahu. Sakti lu. Bukan main, Bang, gue mah tukang. Tukang apaan lu? Tukang bohong. Pantesan diputusin sama cewek lu kemarin. Nih, Bang, jagoan gua nih. Saya kasih pantun, abang ikutin ya. Boleh, ayo. Iya. Bang, jalan-jalan ke pinggir kanal. Jalan-jalan ke pinggir kanal. Iya, lihat ikan mujair pada mabuk. Lihat ikan mujair pada mabok. Nih, gua Babe Hanif Jawara terkenal. Eh, gua Babe Hanif Jawara terkenal. Kalau buang air kagak pernah cebok. Pantesan lu jauh. Lu kagak pernah cebok. Depannya sih bagus. Eh, Bang, lu punya jago. Gue juga punya jago. Mana? Nih, botol kecap maju lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih, nih, lagian salam lu panjang banget, lu ceramah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awas, Bang, gua pengen masuk. Buset deh. Gua pengen masuk. Iya, Lu siapa yang kecil datang kemari pengen masuk? abang nggak tahu siapa gua. Si kecil datang kemari pengen masuk. Jalan-jalan bawa lilin. Cakep. Beli cabai-cabai keriting. Cakep. Nih semuanya kenalin. Pacarnya Ayu Ting Ting. Lagu-laguan lu pacarnya Ting Ting, orang suaminya dicerai. Tapi kan Ayu Ting Ting yang mana? Ayu Ting Ting yang artis bang. Maya Bilkis. Mana Bilkis? Iya. Bilkis sama lu gedean lu. Gedean dia ya, boleh. Iya. Dan Bilkis. Iya. Kan gue pengen tanya datang kemari, bawa rombongan baik banget, pengen ngapain? Mengantar Tuan Raja masuk ke bangku persalinan. Emang udah diganti? Dari dulu. Namanya kelamin. Bukan hanya lu. Jadi pengen nganterin Tuan Raja duduk di bangku pelaminan. Iya. Bilang Tuan Raja, bangkunya udah dihancurin. Tuan Raja bangkunya dihancurin nih. Kita pulang yuk. Ya. Bagaimana kita melanjutin? Kalau melanjutin, tambahin dong 100. Ngerti bantuin lu. Ah, kecil-kecil makan bintang. Kecil-kecil cabai rawit. Biar kecil udah pintar nyari duit. Kenapa nggak ditonjok? Wah, Aku udah tunjuk. Tunjuk. Anak sembarangan duduk di sini. Iya. Makan salad di dalam goa. Artinya, Gak sembarangan bisa masuk sini kalau belum bisa silat buat ngalahin lu. oh harus nyari dulu bang. Makan sate sama sup iga. Lihat capung di atas awan. Jangan kata benar bertiga. Lu gampang gua lawan. Ayo bang. Biarin lo. Anak kecil mau dari kampung. Kenapa? Kaki gua pegangin. Diam aja lu. Sakit ya. Kancil bukan sembarang kancil. Anak kancil mati tempat blok. Kecil bukan sembarang kecil. Kecil gak jago main goblok. Boleh. Musik. Maklum Bapak Ibu. Pusing bang. Masih kecil jadi ngomongnya melebar dikit. Pegangin. Stroke gua lama-lama. Ya pusing bang. Musik, musik, musik. Langsung. Masukin aja, masukin aja. Ya ibu. Kenapa lu? Apaan? Jurus belum kelar lu udah. Angkat tangan apa? Ngomong panjang-panjang tiba-tiba main jurus cukup apa-apaan? Bocah kurus makan kedondong. Cakep. Kalau punya jurus, salah aja dong. Gila bu, pintar banget. Dia kalau ada di sawer kagak mau main bu. Ya, yang punya duit saya aja bu, sawer. Udah main dulu ntar balik, main dulu. Balik. Nggak piring hendal. Musik bang, musik bang. Musik. Maka main lagi lah. Bocah, bapak siapa sih? Gua malu yang ngajak. Majuan dah. Ya, musik bang. Hey. Wah, bye-bye nih. Jangan ditiru di rumah Ibu. Ya. Upin sering ngajur sama dia. Ya ini hanya dilakukan oleh adegan profesional bu. Wah, muter-muter, wah keren ya. Lempar bu yang ada emas, kalung, sepatu, lempar sepatu. Lagi main dia, dia mati. Sama golongan dia dewe. Begitu doang. Baju hitam, celana hitam. Cakep. Dicek pakai benang. Kalau emang bisa berantem, ayo buktiin siapa yang bakal menang. Iya. Pegangin. Musik bang. Jangan banyak baca, kita berantem. Ayo. Ya, nih musuhnya, ini musuhnya. Ya lempar ya bu yang mau nyawer, silakan. Bawa apa yang mau nyawer pak? Ya sabar. Begini-gini ntar bakal tambah. Iya benar, alhamdulillah. Iya benar. Gua kayaknya Bang Lima. Ribet gua. Aku mau tanya tuh berapa lihat? Berapa coba? Enggak, dia udah kapok bang sama abang, karena dibagi dua. Iya, lanjutin. Ayo, bang, terus. Berantem dulu sama dia, anak lu kasihan ini. Nah, tadi ngasih gua kan, lu ambil lagi gimana sih? Ayo. Ya, Nih kalau lempar terus kayak berapa? ya. Terusin, terusin. Wah, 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 wah. Jangan mau kalah, jangan mau kalah gua aja. Wah, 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 wah. Pecah lu saya. Komot, malu, malu komot. Aduh, nggak perlu, itu. Ya Allah bang, emang gini ya, gini lah. Benar, benar bang. Agak salah-salah gua ajarin lu lama-lama. Jangan tahu-tahu aja sakit pukul. Ya, kawin bang. Dia kata bocah antep itu pukulan. Lumayan. Ya itu bang. Biarin nih, enggak apa-apa dia kocek-kocek lu cepean. Ya, lagi bang. 3, 2. Lu udah kena goceng-goceng dia cepet gocap. Udah cakep lu. Dua. Udah bang, kita pulang ya. Udah sawer udah pulang. Ada kayak gitu yang tadi juga. Kalau berantem berantem dulu ntar duitnya gue mungut. Iya. Lagi bang, musik bang. Cipu, apa ini? Nah, jadi kamu ada bapaknya. Iya. Apa nih? Mana gua? Bang, udah bang, udah. Bang, bang. Ingat anak, ingat anak. Nah, ingat anak bang, istighfar. Gua mau duit bukan anak. Jual aja anak lu bener dapet duit. Ya, saya. Kebalik, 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 kebalik. Bocah lagunya medek juga. Ono, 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 ono lawannya. Iya. Ini gua ambil dulu. Ono. Yang musik bang. Udah. Ini nyari duit bang. Iya. Ya salam, gua lagi aja kena. Gimana serombong bocah lu udah kalah apa gua serombongan udah boleh masuk? Bang, bang ada gua. Bang naik busway dari Pinang nanti. Perginya kudu hati-hati. Ini hari yang gua nanti-nanti kalau perlu kita duel sampai mati. Bang pegang ini bang. Lah habis berantem akur. Pelan-pelan jangan dihitung-hitung, gua carawinya pelan-pelan. Gua malu sama rohnya Bang Pitung kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Coba lu unjukin lu punya kemaluan. Kemampuan. Iya udah itu namanya. Ya, bangunin, bangunin. Ya Allah, orang tua gimana sih lu? Lu gimana sih kuat bangun? Kagak kuat bangun. Iya, soalnya saya belum nyarap bang. Ayo lanjut. Segitu doang. Iya. Ya. Kenapa lu pegangin? Mana orangnya? Bang, saya negatif, Bang. Bang, saya negatif. Iya lu, rasain lu, rasain lu. Ya digebukin balik. Bagaimana jago lu udah kalah, malu juga gua kalah apa gua serombongan udah boleh masuk. Bang, mangge gua sembarang mangge. Mangga gue nih tolong abang petikin. Ayo bangge bukan sembarang bangge bang. Tamu yang begini yang kayak harap-harap. Berarti gua serombongan udah boleh masuk. Ahlan wa sahlan bang.